ai Samon, ai Chon Amanau. Ua ingoua ren om ning mi echiwe. Mwareiti om we tong mi napanap. Kinisou ren om umoumoch mi somono. Jiowa ai Kot, ai Samon, ai Chon Amanau. Ua ingoua ren om ning mi echiwe. Mwareiti om we tong mi napanap. Kinisou ren om umoumoch mi somono. Amwarar ren om we tong ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngunui a nonnom rei. Hallelujah. Amwarar ren om we tong ngeniei, amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Amwarar ren om we tong ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngunui a nonnom rei. Hallelujah. Amwarar ren om we tong ngeniei, amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Praise the Lord, praise the Lord. Happy Sunday, happy Sunday ngenikemi meinisin. Happy Sunday, happy Sunday. Sipwe fakkun pwan chiechi fengen ren kapasen Kot. That is a new song I learned seni pwan pwich kana me fefinach re mi nonnom non Washington. I'm still learning it. I really love the words to it. A men picture-ini ngenikich ei umoumochun Kot non Noun Anaemon Jesus Christ. So, I want to sing that again, pun ua men fakkun mefi, ua men, non ai study-ni ika akkanneani kapasen Kot sipwe chufengen won ikenai, iwe nge ei kon a men speak to me non ai pwan listen to it. A men aporausa ngenikich ei umoumochun Kot non. Ina pwata upwe fakkun pwan tungor ngenikemi oupwe pwan fifitiei ika om mi sinei, iwe pwan sing along. Echo at Muti, Brother Muti me fefinach kewe, re pwan ani. Join me ika en mi pwan sinei. It's still new to me, nge ua men fakkun mwareiti Kot ren ei kon. Jiowa ai Kot ai Samon, ai Chon Amanau. Upwe ingo war napanap. Kinisou ren om umoumoch mi somono. Jiowa ai Kot ai Samon, ai Chon Amanau. Ua tingor ren om ning mi echipwe. Mwareiti om ito mi napanap. Kinisou ren om umoumoch mi somono. Amwarar ren om ito ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngunum a nonnom rei. Hallelujah, amwarar ren om tong, o ai Kot, amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Amen. Amwarar ren om tong ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngunum a nonnom rei. Praise the Lord. Hallelujah. Amwarar ren om tong, o ai Kot, amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kapong ngenikemi sefan, happy Sunday ngenikemi, brothers and sisters, ami mi pwan fifitikich non ei kunok. Ouse mochen oupwe mut ngenikich sipwe ani ew iotek non ei fansoun mwen ach sipwe tonong non kapasen Kot ikenai. Sia iotek. Mwareituk Semei Kot non nang, I praise you, I thank you for om we umoumoch, om we mercy, Father, non Noum Anaemon Jesus Christ. We don't deserve this mercy. We don't deserve this grace, Father. Nge mwareituk, kinisou ngonuk ren om fang ngenikem. Mwareituk, kinisou ngonuk ren om ngenikem non Noum Anaemon Jesus Christ. Father, I pray your Holy Spirit epwe fakkun speak to me and through me non ei kunok. Pwe om kapas epwe chiechi fengen won, nge epwe bless-ini chommong re mi ausening, pwan pwisin myself. Mwareituk Kot, kinisou ren om umoumoch. In Jesus' name ngang ua iotek ekkei. Amen. Amen. Amen, amen. Iwe, ika pun ami mi fakkun rongorong ach poraus, you guys can type out number 1 in the comments, pun sipwe pwan fakkun soposopono nge epwe fatoch ach, sipwe fakkun sinei nge mi fatoch ach poraus. You can type number 1 in the comments, pwe sipwe sinei nge mi okay ach aporaus, ika poraus ngenikich ach ei mic. Kinisou, kinisou. Thank you, thank you guys for helping us out in that area. Iwe, as you guys already know, ngang mi sinei nge omi pwan read-ini ena ach ena itenap, iwe emon a ennetin etiwa Jises Kraist a nonnom nepoun ach ei Kot. Emon a ennetin etiwa ach Samon Jises Kraist a nonnom nepoun ach ei Kot. Iwe ngang upwe ritini Filipai, Filipai 1, chapter 1, verse 6. I want to read it. If you have a Bible, also open your Bibles right now ngeni Filipai. Philippians non fosun Merika, Filipai non fosun Chuuk. Filipai chapter 1, verse 6. Kinisou, kinisou ngenikemi, happy Sunday. Iei met a apasa: Ua fokkun nuku pwe Kot ewe mi poputa nomi ei angang mi murinno, epwe pwan sopweno tori an epwe wesochuno non ewe ranin an Kraist Jises epwe niwin sefanito. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord. I'm gonna read that again. I'm going to read that again. A apasa: Ua fokkun nuku pwe Kot ewe mi poputa nomi ei angang mi murinno, epwe pwan sopweno tori an epwe wesochuno non ewe ranin an Kraist Jises epwe niwin sefanito. Praise the Lord. Praise the Lord. Ren ena poraus. Ach ei Kot, Semach ei Kot, i e poputani ei angang non nenukach. Nupwen ach sia rongorong ei kapas allim, nupwen ach sia etiwa ei kapas allim, nupwen emon a preach the word nge en ka etiwa, non ewe fansoun en ka etiwa, non ewe fansoun en ka angei manau esemuch, non ewe fansoun ka etiwa Kraist, non ewe fansoun ka born again, non ewe fansoun ka fiti Jises ne mano, pwan fiti Jises Kraist ne manausefan, non na fansoun, praise the Lord. Non na fansoun Kot a poputani eu angang mi murinno non en, ren om rongorong, ka nuku, ka etiwa. Iwe era pwan i epwe sopweno ne fori ena angang a poputa non en, tori ewe fansoun ranin an Jises Kraist epwe niwin sefanito. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. That is so encouraging to know. Nupwen ach sia anneani kapasen Kot. That is so encouraging to know. Nge ei Kot ewe a chok apasa, nge let there be light, and there was light. Ewe Kot e chok kapas, iwe mettoch ra poputa ne fisita. Ewe Kot e chok era epwe wor en, epwe wor ena, forita. Ina i pwan ena Kot era epwe tumunukich tori ewe fansoun ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefanito. Wow. What an encouragement. What an encouragement. Iwe, ika pun ina i ena Kot, ika pun ina i ei Kot era epwe wisen, era poputani ena angang mi murinno non en me ngang, ika pun ina i era epwe tumunukich tori ewe fansoun ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan, ion, ion, ion epwe tongeni ettakichiw me nepoun? No one. No one is more powerful than God. Ese wor emon is more powerful than God. Lucifer got kicked out of heaven. He thought he can be someone, ika on the same level of God. Ese. So he got kicked out of heaven. Nobody, ese tongeni wor emon epwe tongeni ettakou me nepoun ach ei Kot. I am trying tonight, I'm going to encourage the body of Christ tonight. Nge ika pun mi wor emon esamo etiwa Jises Kraist non manauan nge mi come across this video, ika pun en emon mi chiwen pwan on the fence, you're not so sure, ika pun en ka etiwa Jises Kraist pun epwe om Samon pwan om Chon Amanau. Pun ena verse, ika met ena ngang ua anneani, met ka nuku ra chok wes me apasa, fan iten ekkan ra ennetin etiwa Jises pun epwe ar Samon, ar Chon Amanau. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ena verse ngang ua readini me met ekkewe ngang ua fen apasa, e chok tongeni apply ngeni emon mi ennetin etiwa Jises Kraist pun an Samon pwan an Chon Amanau. Emon a ennetin etiwa Jises pun epwe an Samon pwan an Chon Amanau, ekkana verse, ika met ekkewe ngang ua apasa, mi apply ngeni manauan. Met ena Kot a poputani, ena angang mi murinno Kot a poputani non en me ngang, pwan pwisin Kot i epwe anganga tori ewe fansoun ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan. Iwe, ngang upwe pwan anneani pwan ei verse non puken Ioanes ika John. Upwe anneani pwan ei verse non puken John pun epwe pwan sopweno ne apochokuna ngenikich met ekkei ngang ua fen apasa. Non Ioanes 10, chapter 10, verse 29, iei met a apasa. Era, Semei a ngeniei ekkei sip, o i a nap seni meinisin. Iwe, io, esap wor emon a tongeni ettir seni nepoun Semei. Esap wor emon a tongeni ettir nepoun Semei. Praise the Lord. Usun met ngang ua fen apasa, nge ion a ennetin etiwa Jises Kraist pun epwe an Samon me an Chon Amanau, ekkei verses a tongeni an epwe encourage-uk ikenai, om kopwe continue won ei manau, om kopwe continue won ei manau, pun ewe Kot i a poputani ei angang mi murinno non en me ngang, pwan i pwisin epwe anganga tori ewe ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefanito. Iwe ika pun iei ei Kot, ewe Kot mi unusen manaman, ika pun iei ewe Kot a nonnom me mwen fonufan esamo fis, ika pun iei ewe Kot a chok kapas me mettoch meinisin a fisita, ika pun iei ei epwe tumunukich, iei ei a poputani ei angang mi murinno non en me ngang tori nesoponon, a tori an Jises Kraist epwe niwin sefan, ion epwe tongeni ettakou me nepoun? No one, because no one is more powerful than God. Ese wor emon epwe tongeni ettakou me nepoun. Ina popun ngang ua apasa ewe kapas eis. Ika pun en ka ennetin etiwa Jises Kraist non manauom pun i epwe Samon pwan Chon Amanau, ekkana verses mi apply ngonuk. Ika pun en emon ka ennetin etiwa Jises Kraist pun epwe om Samon pwan om Chon Amanau, ir me ru, iwe en, ekkana verses a pwan apply ngonuk. Mi wor popun wewen ngang ua apochokuna ika emphasize-ini Samon me Chon Amanau. Pwe chommong, chommong aramas ikenai ra chok nengeni Jises Kraist as emon Chon Amanau, nge rese pwan nengeni as emon Samon. Jesus Christ is the King of Kings and Lord of Lords. Iwe ika pun en ke chok nennengeni Jises as emon Chon Amanau, nge kese pwan nennengeni as emon King of Kings me Lord of Lords, iwe ina en me ngang sipwe chok fori met sia mochen fori. Ina en me ngang sipwe chok nukumach ne fori met sia mochen sipwe fori. Ina sipwe pwisin forata met kich si mochen, nge sise mut ngeni Jises epwe King, epwe Lord, me Chon Amanau. Nge emon a ennetin etiwa Jises. Emon a ennetin etiwa Jises pun epwe both Chon Amanau me King, Lord over his life. Epwe govern-ini manauan. Epwe nom under his kingdom rules. Epwe nom under met Jises Kraist a apasa, an kapas, era ion a anneasochisi an kapas, era i ewe Kot me ewe Nau Jises Kraist repwe nonnom non. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ngang upwe anneani ena verse pun sisap chok quote-ini, mi murinno ach sipwe pwan anneani. Met ena ngang ua era ren an Jises Kraist, are emon a echeniei epwe anneasochisi ai kewe kapas. Iwe, Semei epwe echeni, o Semei me ngang aipwe feito ren o imweimw non. Mwareiti Kot. Era ion a anneasochisi an Jises Kraist kewe kapas, era i me ewe Kot Sam repwe nonnom non i. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe ika pun kich si chok mut ngeni Jises epwe chok Lord, epwe chok ach Chon Amanau, ese pwan Lord. Iwe sise apwonueta met i a apochokuna ngenikich. Era ekkana verse ese tongeni an epwe apply ngeni emon e chok view Jesus as usun nge emon genie. You know that, ena ewe, ifa ewe movie Genie in a Bottle, re chok angei ewe nape, esap nape nge topik, iwe re kan tofi, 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 iwe a tou ewe genie, iwe ra, okay, I wish to have this, I wish to have this, I wish to have this. That's not Jesus Christ. Jesus Christ is not a genie in a bottle. Jesus Christ is a King of kings and Lord of lords. Mi wor an na kingdom, an na kingdom epwe nonnom feinfeino chok. An na kingdom mi wor met i Jises Kraist a apasa, oupwe tongei aramas usun pwisin ami tongei kemi. Oupwe tongei ewe Kot mi unusen napanap ren unusen nenukemi, ekiekemi me ngasangasemi. Ikkei ekkei kapas Jises Kraist mi apasa nge sipwe anneasochisi. Iwe era nupwen sipwe anneasochisi, iwe i epwe nonnom non kich. Iwe nupwen kich sia pwan anneasochisi, wewen nge i a ach Samon me ach Chon Amanau. Esap chok Chon Amanau, nge ach Samon, ach Chon Amanau. Lord and Savior. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Io ewe a poputani ewe angang mi murinno non en me ngang? Ach Kot non nang. Ewe Kot mi unusen pochokun, unusen manaman. Nupwen sia rongorong kapas allim, nupwen sia rongorong ei gospel, nupwen sia rongorong usun an emon afanafana ei kapas allim, nupwen sia rongorong iwe sia etiwa, a wor ena ekkesiwin non nenukach. Jises Kraist a tonong a ekkesiwini mettoch si mi pisani me nom. Iwe, nupwen a ekkesiwinikich, Kot i ena epwe poputani ena angang non kich, tori epwe sopweno ena angang tori ewe ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot ren ukukun ei, met, security, ukukun ei umoumoch Kot mi ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist. Nupwen sipwe receive-ini, iwe ese tongeni wor emon epwe tongeni uttau kich me nepoun ach Samon Jises Kraist. Mwareiti Kot ren an umoumoch. Mwareiti Kot ren ukukun ei kechen me ren Semach Kot non nang mi pwar ngenikich non an kapas non Noun Anaemon Jises Kraist. Iwe me mwen ngang upwe, sipwe niwiniti ena Filipai sopun 1, ngang mochen sipwe sa ngeni puken Isaiah, Isaiah 53. Isaiah chapter 53. Ngang mochen ngang upwe aporausa ngenikich, upwe ritini ngenikich met ekkan Isaiah chapter 53 e apochokuna ngenikich, ika aiti ngenikich, e pwari ngenikich. Non John 3:16, era, pun iei usun an Kot tongei fonufan, a fang Noun we Anaemon Jises Kraist. E fang Noun we Anaemon Jises Kraist. Nge met sipwe anneani non Isaiah 53, e pwari ngenikich met Jises Kraist e go through non an fangeno manauan fan itach. John 3:16 e aiti ngenikich nge Kot a fangeno Noun we Anaemon Jises Kraist, nge Isaiah 53 e aiti ngenikich met Jises Kraist e fori non an fangeno manauan fan itach. Okay. Iwe, sipwe anneani. Sipwe poputa won Isaiah chapter 53, verses 3. A apasa, a kuna turunufas me koput me ren aramas kana. Emon mwan mi ereni an nom non cheuch me riaffou. A wewe ngeni emon chon enioput sia opa mesach seni. A unusen itengau pwe sia ekieki esap wor auchean. Ennet, a uwei ach samau o warei ach cheuch. Nge kich sia ekieki pwe Kot a eriaffou o apungu. Verse 5, era, nge a kinas pokiten ach pupungau, a tatakis pokiten ach fofforungau. Niwinin ach tipis a nonnom won pwe sipwe kuna kinamwe. Nge ren ach kinas kana a mano, a monoi ach samau. Praise the Lord. Ren an kinas kana a monoi ach samau. Met ena verse e pwari ngenikich, ika ekkana verses e pwari ngenikich, epwe detail-ini ika e fori ach sipwe weweiti met ena kapas non John 3:16 era, a fangeno, Kot a fangeno Noun Anaemon Jises Kraist. Nge Jises Kraist non an fangeno manauan, that's what he had to go through. That's what he had to go through. Iwe nge, I quickly want to touch on met Jises Kraist e went through. Pwe nupwen an Jises Kraist a go through meinisin ekkanan, iwe nupwen kich sipwe nuku met ena, nupwen ach rongorong an emon afanafana met ena, iwe sia nuku, sia receive-ini, iwe Kot i ena epwe putani ena angang mi murinno non en, epwe sopweno tori ewe ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan. Ika pun kich sipwe nuku non met ei Kot mi fang ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist, non an mwareani irapenges, kuna itengau, inisin mi tatakis. Ren met inisin mi tatakis? Sia fen tongeni kuna ngaseno ren, sia fen tongeni kuna chikar seni samau, sia fen tongeni pochokun seni samau. Ika chan mi pwan pupuno, sia fen pwan tongeni angei omusomusen ach tipis ren. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe ngang mochen ngang upwe sopweno ne anneani ekkana verses. Pun fan chommong, that's where we stop. Fan chommong nupwen ach anneani ika rongorong an emon kapas won Isaiah 53, iwe si chok poraus ika ausening ngeni ekkanan atun an angei riaffou, ika atun an angei kinas, iwe sia kuna ngaseno ren. Iwe nge, if we keep reading that chapter, ina epwe aiti ngenikich. If we keep reading that chapter, ina epwe aiti ngenikich met netipen Kot. Praise the Lord. Met netipen Kot. Are you ready to read more of Isaiah chapter 53? Isaiah chapter 53, verses 10. Sipwe anneani verses 10. Verse 10 era, iwe, iei netipen ewe Samon mi Napanap. Iei netipen ewe Samon mi Napanap. Pwe a kinas o cheoch. Mamet. Iei netipen ei Samon, Samach ei Kot non nang, pun ach Samon Jises Kraist epwe kinas o cheoch. Fan chommong ua kan ekieki, fan chommong aramas repwe ekieki nge somehow met ekkewe Roman soldiers re fori ngeni Jises Kraist a ngenikich manau esemuch. Apw, esap ina. Esap met ekkewe Roman soldiers re fori ngeni Jises Kraist, esap met re fori ngeni Jises a ngenikich manau esemuch. Esap ina. Met Kot e fori ngeni Noun we Anaemon Jises Kraist a ngenikich manau esemuch. Do you see the difference? Do you see ei umoumochun Kot non Noun Anaemon Jises Kraist? En mi kuna ei umoumochun Kot mi ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist? Esap met ekkewe sounfiu re fori ngeni Jises a somehow give us eternal life. A somehow omusano ach tipis. A somehow echikarakich seni samau. A somehow give us all power and all authority. No, that's not it. Esap met ekkewe Roman soldiers re fori ngeni Jises, nge met Samach Kot non nang e pwisin fori ngeni Noun we Anaemon Jises Kraist fan itom me fan itei, pun kich sipwe tongeni angei manau esemuch. Ena verse era, iei netipen Kot, pun Jises Kraist epwe angei, epwe kinas o cheoch. Mamet. Om mi kuna ei ukukun umoumochun Kot? Ese tongeni an epwe tufich an emon epwe fori met ena Jises Kraist e fori. Pun ika emon e tonong nenien Jises Kraist na an epwe sossot ne mano fan itach, chan ese omusano ach tipis, an mano ese ngenikich manau esemuch. Only Jesus Christ, ewe Son of God, e tongeni an epwe mano won an irapenges, pun i ewe Son of God, iwe met i a fori non an anneasochisi the Father. Met i a fori non an anneasochisi met Kot Sam a ureni epwe fori. Iwe, that's what gave us eternal life, ren ach nuku. Nge esap ren met ekkewe sounfiu re for ngeni Jises. Nge met ewe Kot Sam mi Napanap a fori ngeni Noun ewe Anaemon Jises Kraist. Ren an cheuch me kinas sia kuna ngaseno ren. Ngang upwe anneasefani. Isaiah 53, verse 10, era, iwe iei netipen ewe Samon mi Napanap, pwe a kinas o cheuch. Non fosun Merika, ngang upwe anneani non fosun Merika, pwe a men make sense non fosun Merika. Non fosun Merika era, but yet it was the Lord's will, it is the Lord's will to crush him. Mwa met, this is the Lord's will to crush his own son, fan itom me fan itei. Neniach ewe won ewe irapenges, nge Jises Kraist a wisen tota. It is the Lord's will an epwe crush his own son. Pun only through Jesus Christ an epwe mano won ewe irapenges, en me ngang sia tongeni tufichin angei omusomusen tipis me manau esemuch. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot ren ei umoumochun Kot. You know, ei umoumochun Kot ina mi pwapwano. Kot mi tongei noun ei. Mi ennetin tongei Jises Kraist ach Samon me ach Chon Amanau. Nge at the same time, i mi pwan sinei nge the only way en me ngang sipwe tongeni receive-ini manau esemuch me omusomusen tipis, Jises Kraist epwe mano fan itach. Iwe, emon sam mi ennetin echeni noun, pwe Kot mi echeni Jises. Let's not get it twisted. Kot mi echeni Jises Kraist. Mi ereni ekkewe disciples won ewe chuk, era, "This is my son in whom I am well pleased. Listen to him. This is my son in him who I am well pleased. Listen to him." Ereni ekkewe disciples me chon picha, erenir, oupwe ausening ngeni nei ei, iei nei ei ngang mi echeni. Ausening ngeni met epwe apasa. Ei Kot mi ennetin echeni noun ei Anaemon Jises Kraist. Nge non an umoumoch and merciful upon the people on earth. Forian pwan, ese mochen repwe pout mwanino. The only way kich sipwe tongeni angei receive-ini manau esemuch, sipwe tongeni receive-ini met ewe Filipai 1:6 a apasa, epwe fangeno noun Anaemon Jises Kraist. Iwe en me ngang, ren ach nuku met ei i a fang ngenikich non noun Anaemon Jises, sia tongeni receive-ini manau esemuch. Do you see that? Do you see the grace of God? Amwararen ena umoumoch me ena mercy mi feito seni Kot. Mwa met wa. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kot mi ennetin echeni noun Anaemon Jises. Nge he knows nge the only way, the only way kich epwe pwan mus ach tipis, epwe tongeni wor ewe an ach sipwe niwiniti ewe Kot Sam, Jises Kraist epwe mano won ewe irapenges. Iwe si tongeni niwiniti ewe Kot Sam. Jises a apasa, ngang ewe an ewe ennet me ewe manau. Ese wor emon a tongeni an epwe no ren ewe Sam me nuki. So you see that grace, you see that mercy? Sise deserve-ini, kich aramas tipis. I want to say this, pun ekkoch chommong aramas re look at God's mercy as some kind of weakness, ika some kind of license to do sin. God's mercy me grace, sisap nengeni as a way to, iwe wai, pokiten ei Kot mi umoumoch, ngang upwe mo fori netipei, ngang upwe mo do drugs, ngang upwe mo katon porn, ngang upwe mo katon mettoch mi ngau ngeni manauen nguni, nge non Sunday ngang upwe pwan omusomus pun ei Kot mi umoumoch, epwe pwan omusano ai tipis, mi umoumoch, epwe pwan omusano ai tipis. No. No. Emon ese ennetin etiwa Jises Kraist pun epwe an Samon me Chon Amanau will look at Jesus that way, will look at the grace of God that way. Nge emon mi ennetin etiwa Jises pwe epwe Samon me Chon Amanau, both, esap chok Chon Amanau, nge Samon me Chon Amanau. Emon mi etiwa Jises pwe epwe Samon me Chon Amanau, epwe nennengeni ei umoumochun Kot as an empowerment, ei mettoch mi apochokuna manauan an epwe continue ne fetan won ei an. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Emon mi etiwa Jises Kraist pun epwe an Samon me Chon Amanau, epwe nennengeni ei umoumochun Kot as a empowerment, ei mettoch mi apochokuna manauen ngunun an epwe soposopono nefetan won ei anen ngeni ach Samon Jises Kraist. Instead of nennengeni in a way, o, iwe ai mi umoumoch, I can do whatever I want, iwe upwap chok omusomus ai tipis, iwe ina upwe omusano ai tipis pwe mi umoumoch. No, we have to look at the grace of God, a mercy of God, as och mettoch mi apochokuna manauen ngunuch ach sipwe fetan, continue, sopweno ne fetan won ei an Kot mi ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Every time I try to preach on something, if it's prayer or fellowship or other things, I always find myself coming back to the cross, coming back to the cross of Jesus. Pun iei ei umoumochun Kot mi pwa ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist. Iei met sipwe nuku non, iwe sia tongeni ach sipwe continue, continue pun nupwen sia nuku met ei Kot mi fang ngenikich, iwe Filipai sopun 1 wokisin 6 a pwar ngenikich nge Kot i ena epwe poputani ena angang mi murinno non en me ngang, epwe pwan sopweno tori ewe fansoun ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefanito. Iwe ika pun iei ei Kot, ewe Kot mi unusen pochokun, ewe Kot a chok kapas me mettoch meinisin a fisita, ika pun iei epwe sopweno angang mi murinno non en me ngang, iwe ion epwe tongeni etaukich me nepon? No one, because no one is more powerful than God. Nobody is more powerful than God. Lucifer tried to be on the same level. He got kicked out of heaven. Iwe iei a chok pwerefetan, mwaken, mwaken, asona, asona aramas, distractini aramas pwe resap sinei umoumochun Kot. So if you come across this video right now, I encourage you, nge kapasen Kot mi mor, if you are listening, ian kopwe nonnom ie nge emon a afanafana kapasen Kot, listen. Fokkun ausening ngeni, etiwaochu, iotek, tungorei Kot, nge ka nuku met ei a fang ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist, tungorei Jises epwe tonong non manauom, epwe om Samon me om Chon Amanau. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord. The mercy and grace of God, ei mettoch epwe apochokunok om kopwe continue ne fetan won ei an. Nge esap ei mettoch epwe fen ngonuk om excuses ach sipwe fori pwapwan me tipisin ei fonufan. No. Eu empowerment ngeni manauen ngunum om kopwe soposopono. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Chommong aramas ra kan ekieki nge nupwen an Jises Kraist ewe a iotek non ewe Garden of Gethsemane, me mwen an ewe epwene tonong nepoun ekkewe, epwene tonong Praise the Lord, praise the Lord. Mwa met wa. Me mwen an Jises Kraist ewe epwene tonong nepoun ekkewe sounfiuen Rom, chommong aramas re ekieki, chommong aramas re ekieki nge nupwen an ewe a iotek me mwen ena fansoun, nupwen an ewe a iotek me mwen ena fansoun, chommong aramas re ekieki nge an ewe a iotek iwe mononan a poputa ne winiti cha, re ekieki nge Jises Kraist a nuokusuti ekkewe sounfiu. That's not what is going on here. Ach Samon ese nuokusuti ekkewe sounfiuen Rom. That's not what happened. Nupwen an Jises Kraist ewe a iotek, a iotek non ewe Garden of Gethsemane iwe mononan a winiti cha, esap ren an weweiti nge a kan eto ewe fansoun epwe ne ono ren ekkewe Roman soldiers, iwe a nuokusuti ekkewe Roman soldiers. That's not what's going on. Ese nuokusuti ekkewe Roman soldiers. Met ewe a fakkun monono a winiti charen, pun a mi sinei nge ewe fansoun a arapoto an epwene unumi meinisin ewe kap Kot a amonnata fan itan, epwe unumi meinisin ewe kapen riaffou. A sinei nge esap ekkewe Roman soldiers repwe fakkun ngeni met mi weires, nge a sinei nge ewe fansoun a arapoto, nge upwe anneani, Isaiah 53:10. Iwe ewe Samon, iwe iei netipen ewe Samon mi Napanap, pwe a kinas o cheuch. A sinei nge a arapoto ewe kunok, a arapoto ewe fansoun. Ach Samon, ewe Samon mi Napanap, netipan ewe epwe ne pwonueta, epwe kinas me cheuch. Ewe wrath epwe ne unumi meinisin ewe kapen riaffou. Epwe unumanong meinisin. All of it. Esap mo nge ekis nusun. Epwe unumi meinisin ewe kapen riaffou Kot a amonnata fan itan. Inan met ewe a pupuno ika monono a winiti charen, nge esap ren an nuokusuti ekkewe Roman soldiers. Oh no. Oh no. He is not afraid of the Roman soldiers. He is not afraid of the Roman soldiers. He is not. I just want to quickly say that. Pun chommong re misunderstand, re ekieki nge nupwen an Jises Kraist ewe a iotek non ewe Garden of Gethsemane, iwe monono a winiti cha pokiten a fakkun nuokusuti ekkewe Roman soldiers. Oh no. Ese nuokusuti ekkewe Roman soldiers. A sinei nge ewe awa a kanoto an epwe unumi meinisin ewe kapen riaffou ewe Kot Sam a amonnata fan itan. Pun ina chok anen an en me ngang sipwe tongeni angei manau esemuch. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord ren ukukun ei umoumochun Kot. Praise the Lord ren ukukun ei umoumochun Kot. Mi pwano non Noun Anaemon Jises Kraist. Mi ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist. Ma met wa. My brothers and sisters, ngang upwe pwan niwin sefani pwe ika mi wor emon me neich mi nonnom mi ausening nge ese mwo ennetin etiwa Jises pwe epwe ach Samon me ach Chon Amanau, iwe ena verse non ekkana verse ua fen wes me anneani, ese tongeni an epwe apply ngonuk. E chok tongeni an epwe apply ngonuk ika pun en ka rongorong, ka nuku, ka etiwa, iwe Jises Kraist a become Lord and Savior of your life. Iwe ekkana verses ngang ua anneani a tongeni an epwe apply ngonuk. Ngang upwe pwan anneani sefani. Ngang upwe pwan anneani sefani puken Filipai. Filipai sopun 1, wokisin 6. Filipai sopun 1, wokisin 6, iei met a apasa. Ua fokkun nuku pwe Kot ewe mi poputani nomi ei angang mi murinno epwe pwan sopweno tori an epwe wesechuno non ewe ranin, tori an epwe wesechuno non ewe ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefanito. Ei Kot mi pochokun, mi manaman, ei Kot ewe a chok kapas me mettoch meinisin a fisita. I epwe sopweno ei angang mi murinno a poputa non en me ngang ren ach nukunuk, tori ewe ranin ach Samon epwe niwin sefan. Iwe ika pun i ei epwe tumunukich, epwe sopweno ei angang mi murinno a poputa non kich, ion epwe tongeni okufu an epwe etaukich me nepoun? No one, because no one is more powerful than God. Iwe ika pun en mi mochen kopwe receive-ini ei manau esemuch non Jises Kraist, nuku, nuku met Kot a fang ngenikich non Noun Anaemon Jises. Nuku nge Jises Kraist i ewe Son of God. Nuku nge Jises Kraist a mano, a pwan manausefan. Nuku nge Jises Kraist iei a nonnom at the right hand of God right now. Nuku nge Jises Kraist e fori met ewe e fori won ewe irapenges fan itom me fan itei. Nuku nge chan mi pupuno a tongeni an epwe omusano om tipis. Nuku nge Jises Kraist is the strong tower, our refuge, ach nenien op. Nuku nge i chok a tongeni an epwe amanauok seni mano fochofoch. Praise the Lord. Praise the Lord. Ika pun en kosamo ennetin etiwa Jises as both Lord and Savior, esap chok Savior. We have to stop looking at Jesus as just a Savior. He's not just a Savior. He's also Lord. He's the Lord of Lords and King of Kings. Iwe emon Lord ika emon King mi wor an met, sipwe anneasochisi an kapas. Pun emon king mi pwan erenikich met sipwe fori. Iwe ika sise apwonueta met ach ena king mi erenikich sipwe fori, we can get in trouble. Nge emon mi ennetin etiwa Jises Kraist pwe epwe Lord and Savior, esap chok Savior, pwe epwe Lord and Savior. Iwe ena sokkun ekkana verses ngang ua anneani mi apply ngonuk, mi pwan apply ngeniei. Mwareiti Kot ren an umoumochun Kot mi pwano non Noun we Anaemon Jises Kraist. Mi fang ngenikich non Noun we Anaemon Jises Kraist. So you see, every time sipwe rongorong ei, pun iei usun an Kot tongei fonufan, a fangeno Noun we Anaemon Jises Kraist, pun iteiten aramas meinisin mi nuku i resap pout mwanino nge repwe eani manau esemuch. Ena umoumochun Kot non Jises e fangeno Noun we Anaemon Jises Kraist. Iwe ena kapas fangeno sia anneani non Isaiah 53 a fakkun awewe ngenikich detail of met sokkun riaffou Jises Kraist e go through. Nge napanapan ena verse 10 a fen pwan aiti ngenikich nge ina netipen Kot pun ach Samon Jises Kraist epwe kinas me cheuch, pun through an kinas me cheuch, kich sia angei omusomusen ach tipis, kich sia ngaseno seni tipis, kich sia angei manau esemuch. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Esap met ekkewe sounfiu re fori ngeni Jises sia angei manau esemuch ren, nge met ach Kot non nang e fori ngeni Noun we Anaemon Jises Kraist sia receive-ini manau esemuch ren. Era, iei netipen ewe Samon mi Napanap. Isaiah 53 verse 10. Iei netipen ewe Samon mi Napanap, pwe epwe cheuch, epwe kinas o cheuch. Iwe ren an kinas kana, ren an cheuch, kich sia tongeni receive-ini ekkei mettoch Kot mi fang ngenikich non Noun we Anaemon Jises. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe if you, ika pun en mi rongorong ekkei kapas allim, ekkei kapasen manau non nouch Paipen, ika pun en mi rongorong nge you always view Jesus as emon chok Savior, nge kese pwan nennengeni Jises as emon Lord of Lords me emon King of Kings, iwe I encourage you today, you receive Jesus fully. Receive Jesus as who he is, as the Son of God, as emon Savior, the only Savior, and receive him as Lord of Lords and King of Kings. Epwe kingen manauom. Esap chok chon amanauok, nge pwan emon kingen manauom. Met i a apasa, sipwe fori. Met i a mochen sipwe fori, sipwe anneasochisi. How do we know those? I encourage you to read his word. Jises Kraist a apochokuna ngenikich nge sipwe tongei Kot ren unusen nenukach, ekiekich me netipach. A pwan apochokuna ngenikich nge sipwe tongei chon oruch usun pwisin ach tongeikich. Ekkana ru nge Jises Kraist a ngenikich pwe sipwe fori, anneasochisi. If he is Lord of your life, anneasochisi. Tongei chon orum usun pwisin om tongeok. Tongei om enemy. Pray for your enemy. Kosap oput om enemy, instead pray for them. Mwareiti Kot. I just told you three or four of those. Sipwe anneasochisi. If Jesus is our Lord and Savior, sipwe anneasochisi met ekkana. There is more, but I encourage you to read them pwe kopwe sinei. But first, I really want to emphasize this. Ika pun en emon ke samo ennetin etiwa Jises Kraist an epwe emon om Samon me Chon Amanau, tonight, today, eu ran mi fakkun murinno ngonuk. Ika pun en kopwe etiwa Jises Kraist pun epwe om Samon me om Chon Amanau, iwe met ena Kot epwe poputani non nenukom, ewe angang mi murinno epwe pwan sopweno, Kot epwe pwan sopweno, tori an epwe wesechuno non ewe ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefanito. Wow, praise the Lord. Praise the Lord. Mwa met wa. Kot i epwe pwisin sopweno ei angang mi poputa mi murinno non en me ngang tori ewe fansoun ach Samon epwe niwin sefan. So, every time I think of those verses, mi fakkun encourage-ini manauei. Nupwen ngang kan ekieki kana verses mi fakkun encourage-ini manauei. Iwe, I always wonder, I always wonder. Nge pwata chok iei e kan wor aramas re kan tur, iwe rese niwin sefan? Oh, that's a good question. That is a very good question. Pwata chok iei e kan wor aramas re kan tur, iwe rese mochen niwin sefan, ra fen pwan mano non ar tipis, rese niwin sefan? You know, I ask that kind of questions to people who are older than me, to people who are more, ra pin, ra fakkun awatte ar fansoun to study the word, to study the word. Nge non pwisin ai pwan searching, non ai pwan pwisin searching, non ai mochen upwe sinei kapas allim, sinei kapasen Kot, ngang mi pwan pwisin iotek pwe Kot epwe anis ngeniei met ekkana sokkun kapas eis ngang mi ani. Iwe, they always say this to me. Re kan era nge, ena person ese ennetin etiwa Jises Kraist. Pun emon mi ennetin etiwa Jises Kraist, iwe ekkana verses mi apply ngeni manauan. And then I stop and think. I was like, yes, yes, that makes sense. That makes sense. Pwe emon mi ennetin etiwa Jises Kraist pun epwe an Samon me an Chon Amanau, iwe ekkana verses a fakkun tongeni apply ngeni manauom. Ei Kot mi manau epwe komoch kich, iwe ita ion epwe tongeni powerful enough an epwe weita kich me nepon? No one is more powerful than God. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Emon e tur ese niwin sefan, kopwe era met ena e apasa. Emon e tur ese niwin sefan, era nge, met ewe Kot a poputani non manauan, Kot ese pochokun an epwe sopwenoi tori ewe ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan. Do you see how that can turn that verse around? Emon era nge, o, ngang ua tur, iwe use chiwen mochen niwin sefan. Wewen nge ena aramas a apasa nge, Kot ese pochokun an epwe komoch kich, met ewe angang a poputani non nenukan mi murinno, epwe sopwenoi tori an epwe niwin, wewen era nge Kot ese pochokun an epwe komoch manauan, an epwe sopweno ena angang mi murinno non i tori ewe ranin ach Samon epwe niwin sefan. But that's not true. He, that person, ika ena person era, ese ennetin etiwa Jises Kraist an epwe Samon me Chon Amanau. He does not have an encounter with Jesus. Pun emon a encounter-ini Jises Kraist, epwe usun Paul nupwen an a encounter-ini Jises Kraist won anen Damascus, he never turned back because he truly encountered Jesus, received Jesus non manauan. Iwe a Samon me Chon Amanau, met ena Kot a poputani non manauen Paul, a anganga tori ewe fansoun i a sopono. Iwe Jises Kraist epwe niwin sefan, Paul epwe tekiata akkom. Me nein meinisin mi mano, aramas meinisin mi mano repwe akkomuta, etekiata, fiti Jises, churi Jises non nang nesopwan, iwe meinisin ir mi manau non na fansoun repwe pwan tekiata, eti Jises. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Do you see that? Do you see that? Ua men kinisou ren ei verse pun e fakkun apochokuna ngenikich nge pwan answer-ini ekkoch questions. Ekkoch questions I always have. Nge ina na pwisin answer ren met sia chiechi fengen won ren ena verse. Emon mi ennetin etiwa Jises pwe epwe Samon me Chon Amanau, Kot mi pochokun an epwe sopweno ena angang a poputa non nenukan tori ewe ranin ach Samon epwe niwin sefan. Pun ion is more powerful than God an epwe tongeni ataeno ena angang a poputa non en me ngang? No one is. Kot i mi pochokun, i ewe chok kapas me mettoch meinisin a fisita. I ei epwe pwan sopweno ei angang mi murinno non en me ngang tori ewe fansoun ach Samon epwe niwin sefanito. So I encourage you again, my brothers and sisters. Ika pun en emon mi only view Jesus as Savior nge esap pwan Lord, etiwa ei umoumochun Kot a pwano non Noun Anamon Jises Kraist. Mi ngenikich, a mano fan itach won ewe irapenges, ururun neniach won ewe irapenges, nge ina Jises Kraist a wisen nenieni. Emon ese fen fofori tipis, nge kich mi fofori tipis, nge i a fen tota, a fen nenieni. Why? Because it's the only way en me ngang sipwe tongeni receive-ini salvation, ika sipwe nuku. En me ngang sipwe tongeni, epwe tongeni usun ach tipis ika pwe sipwe nuku. Ewe ese fen sinless, ewe ese fen sinful, a fen tota won ewe irapenges, a fen mano fan itach. Nuku met ei Kot mi fang ngenikich, iwe en me ngang sipwe pwan receive-ini, sipwe pwan receive-ini met ei ekkei pwon a fen tou me non nouch Paipen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Upwe pwan ar sefani ewe kon ngang ua ereni nepoputan ewe pun ei umoumochun Kot, sia tongeni receive-ini ena sokkun protection. Sia tongeni receive-ini ena sokkun protection non ach nuku Jises. Mwa met. Ena sokkun protection sia tongeni ach sipwe angei if we believe and receive Jesus Christ as our Lord and Savior. Ika pwe sipwe nuku, mwa met, iwe sipwe tongeni receive-ini. Nge ika pwe sise nuku, sise etiwa Jises an epwe Lord and Savior, iwe sise tongeni ach sipwe receive-ini ekkana pwon a fen ngenikich non ewe Paipen. So I encourage you, my brothers and sisters, receive Jesus today as Lord and Savior. You see, Jesus gave all of him on the cross. He didn't give only half of him on the cross. It was all of him. So we cannot only receive him as Savior, we also need to receive him as Lord and Savior. Because he gave all of him on the cross. And in return, we must give all of us to him as well. Mwareiti Kot. Pwan fitikich me kon ika mi sinei ei kon, ei minafo, era Brother Moody me fefinach Janet, if I'm not mistaken, they both sang this song on their new album. Ua men fakkun bless ren kapasan mi fosun ei umoumochun Kot. Iwe, I encourage you, if you know the song, also sing along. If you don't know the song, iwe ei kon mi, it's on iTunes right now and Amazon. You can buy it. Jiowa ei Kot ei Samon, ei Chon Amanau. Ua ingowan ren om ning mi echipwe. Mwareiti om we ito mi napanap. Kinisou ren om umoumoch mi somono. Jiowa ei Kot ei Samon, ei Chon Amanau. Kinisou ren om umoumoch mi somono. Amwarar ren om we tong ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngunui a nonnom rei. amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Amwararen om itom ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngun ua nonnom rei. Hallelujah, amwararen om itom, o ai Kot, amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Jiowa ai Kot ai Samon, ai Chon Amanau. Ua ingowan ren om ning mi echipwe. Mwareiti om we itom mi napanap. Kinisou ren om umoumoch mi somono. Amwararen om itom ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngun ua nonnom rei. Hallelujah, amwararen om tong, o ai Kot, amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Amwararen om tong ngeniei, amwarar om umoumoch. Ran me ran en ka emweniei, ngun ua nonnom rei. Hallelujah, amwararen om tong, o ai Kot, amwarar om umoumoch. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Upwe nonnom reom fansoun meinisin, pun en ai pochokun. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kinisou ren an kapas ngenikich nepwinei. Etiwa Jises Kraist ikenai pwe meinisin an Kot pwon epwe tongeni apply ngonuk. An umoumoch sipwe receive-ini non Noun Anaemon Jises Kraist, pun an kewe pwon epwe tongeni apply ngonuk. An manau esemuch epwe tongeni nonnom reom. An ewe kinamwe mi nununo seni ach weweiti epwe tongeni pwan nonnom reom. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Sipwe iotek. Semei Kot mi fakkun unusen napanap non nang, I praise you and I thank you for your grace and mercy en mi sopweno ne ngenikem. en mi sopweno ne fang ngenikem. Ngunum mi Pin, Father, I pray, kose mochen epwe fokkun anisikem meinisin ena epwe fokkun weweiti ukukun om umoumoch mi pwapwa non noum we Anamon Jises. Oh, your grace, Father, is an empowerment ngeni manauen ngunum, am aipwe soposopono. It is an empowerment ngeni manauem, am aipwe soposopono. Om umoumoch ngenikem, Semei Kot. We don't deserve it, but we thank you ren usum ngenikem. Mwareituk, mwareituk, Semei Kot non nang. I pray, Father, fan iten meinisin mi ausening ngeni om ei kapas nepwinei, aipwe receive Jesus as Lord and Savior in our heart and soul and mind, Father. Iwe meinisin om pwon fan iten ir mi nuku epwe fokkun nonnom wom meinisin. Mwareituk Kot. I pray ekkei meinisin non iten Jises Kraist ei Samon o pwan ei Chon Amanau. May the grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Kinisou, kinisou ngenikemi meinisin ren pwan ach chiechi fengen ikenai. A pwan iei muchinon ach chiechi fengen. Next Sunday epwe pwan wor chon afanafan, ina sipwe pwan announce-ini non ekkan kunok ika ekkan ran sipwe tonong non. But for now, mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren ei fansoun si mi pwan tongeni tufichin chiechi fengen. Praise the Lord. Until next time.